Bueno, ahora hay una parte también que es chévere de esto, ¿no? Que es escoger los keycaps. La escogencia de los keycaps es realmente sí es importante. Realmente sí es importante. Es como la parte que se ve. O sea, lo demás está oculto ahí. Y no es solo eso. Cuando tú le cambias los keycaps a un teclado, puede cambiar del cielo a la tierra. O sea, la percepción de cómo escribes cambia muchísimo. Uno de los que más me ha sufrido de eso es este que tengo acá. Okay. Porque este ha tenido de todos los keycaps que ha tenido algo. ¿En qué sentido? Esta placa es viejita. O sea, a este le he cambiado las keycaps como unas 5 veces por ahí. Ok. Hasta tenerlo ya en este estado, que es el que más me ha gustado. O sea, como lo sientes ya a la hora de digitar. Como lo siento a la hora de ir a digitar. Ya lo siento como si me lo imaginaba, como me gustaría. Entonces, tener que lidiar con eso es harto. Retomo. Cuando hablábamos de la importancia de elegir el tamaño del teclado, los keycaps son muy importantes porque hay veces que algunos paquetes no traen las teclas adicionales. Las teclas adicionales son todo el bloque del home, delete y el numérico. Entonces uno tiene que asegurarse de seleccionar los keycaps que cubren la totalidad del mapeo de tu teclado. Con un teclado de 65, de 60, de 75% no hay ningún problema. Porque cualquier set de keycaps que consigas te va a funcionar como debe ser. Ok. Entonces esas son como las piezas importantes para que lo tengan en cuenta a la hora de ya cuando si alguno de las personas de la audiencia se decide a montarse uno ya de cerito, la placa, la carcasa, la placa, que sean compatibles las dos. Los switches ya es una elección muy personal. Les recomiendo que compren de varios tipos, que son en general son baratos. Incluso creo que hay algunos canales en YouTube que he visto que recurrí yo cuando estaba mirando a ver qué teclado me convendría para lo que quiero hacer, y te hacían como pruebas de ruido. Entonces ponían y empezaban a presionar y tú escuchabas, sí, se me hace agradable este día. No, este está muy... Así fue cuando yo más o menos me di cuenta que los Brown, los Switch cafés, esos son como que más la línea de sonido que puedo tolerar ya después de un buen rato escuchándolos constantemente. O incluso creo que los venden. Hay llaveritos que venden con tu Switch ahí para que estés presionando como loco y escuches. Más aún, y también es para los que quieran tomarse el hobby en serio. En Amazon se puede conseguir un tecladito, como una especie de basecita en la que puedes montar los switches. Montas muchos switches de diferentes tipos para evaluarlos. Tú decides más o menos cuál es la textura. La sensación de obturación del switch va de la mano con la percepción que te da la tecla. Sí. Entonces ese tipo de estacioncitas son bien bonitas para hacer esas pruebas, para que te hagas una idea de cómo quieres modelarte un teclado. De hecho, yo lo hacía con una de mis placas más viejas, que es esta. Le montaba varios switches, diferentes switchecitos, y a medida que iba comprando sets de keycaps, los iba probando. Entonces, los quitaba y los ponía para ir mirando a ver qué tal me daba la sensación de obturación de la tecla. Entonces es toda una goma. O sea, es toda una goma. Entonces, importante elegir la carcasa y la placa. Los switches, ni siquiera. La carcasa puede tener cierta relevancia porque tengo algunas de plástico que son una maravilla. De hecho, yo acá tengo como revuelto de todo un poquito. Digamos, tengo, por ejemplo, el que tú decías ahorita es una... ¿Qué es este de acá? Es una combinación de varias marcas diferentes. El teclado, la carcasa, sí, es una carcasa Gamma Kai. Ok. Este se consigue más o menos como en $60 en Amazon y eso. Gamma Kai es una marca, la carcasa. Ya viene con la placa montada y no hay que hacerle nada. O sea, ya viene todo chévere, no hay que montarle absolutamente nada. Lo único que hay que montarle son los switches y los keycaps.
Okay. Y este es probablemente uno de mis teclados más consentidos. Lo uso muchísimo para trabajar junto a otro que ya había mostrado ahorita. Este de acá, pero ahorita llega, ahorita vamos a eso. Este set es un, como ya lo comenté, la placa y la carcasa son Gamma Kai y los switches son ACO lineales. Ok. Y los keycaps son de la serie esa del Señor de los Anillos de Drop, que es una de las marcas durísimas que yo recomiendo para los que les gusta teclado fino, o sea, teclado gomelo, o sea, lo que aquí en Colombia decimos como gomelo, un teclado finito o piezas finitas. Las Gamma Kai son las Drop es como el Apple de los teclados. O sea, ¿de qué material es? ¿No es PVC o tiene otro material? Estas son en PVC. Acá tengo otras de ABS, pero ya ahorita las mostramos. Esto es PVC. Y es PVC de doble inyección de tinta. Entonces, de triple inyección de tinta. Para que no se borre la letra ahí cuando de tanto uso que se van dañando y distorsionando. Correcto. Y este en particular me gusta mucho es por el teclado. Es un teclado drop finísimo. O sea, teclado, perdón. Unas keycaps drops finísimas. Y además que pues vienen con los motivos de las runas de los enanos del Señor de los Anillos. Sí. Que hasta tiene su gorrito. En el skate. Este me lo regaló mi esposa. Es un keycap de Gandalf. Sí, está ahí el Gandalf en el skate. Correcto. De hecho tengo otro de esos, pero este es de un teclado que me fue súper barato. Este ya viene todo ensambladito. Es un Joytech, que eso se vende acá en Colombia baratico. Y también tiene una keycap que me la regaló también mi esposa. ¿Esas keycaps qué valor pueden estar costando Deben estar alrededor de unos 80 mil pesos más o menos, por ahí con unos $20, $15. Es que esos son... Solo la keycap, una solita, ¿no? Son artesanales. Más o menos, son pintadas a manito, pero eso lo hacen con impresora 3D. Pero bueno, a ver, no todos la tienen. No todos tienen ese Kratos ni ese Gandalf por ahí. Sí, tal cual. Hay otra marca que me gusta mucho que es ACO. Tiene muy buenas cosas en teclados y tiene muy buenas en teclados, en keycaps y en switches. Ok. De hecho, casi todos los switches míos son ACO, que son los que más me han gustado, con los que más me he sentido cómodo. Son baratos, la instalación es facilísima, lubricarlos es súper fácil, que ya ahorita vamos a hablar acerca de lubricación de switches y eso. Por ejemplo, este otro teclado es una carcasa relativamente barata, es una Skylung, que es otra de las marcas que yo recomiendo para la gente que no le quiere meter tanta plata, pero que quiere hacerse un tecladito personalizado. Que le salga más o menos bueno. Lo que quiere experimentar con esto. Correcto. Estos teclados me parecen bastante competentes. No es lo mejor de lo mejor, pero me parecen bastante competentes. Para empezar, creo que se funciona. Para empezar, están buenísimos, sí. Hay otra, bueno, más que marca, bueno, sí, creo que tiene su propia serie. Hay una serie que es KDB Fans. Ok. Que tiene unos sets de teclas muy bonitos. Y ahí yo saqué estos keycaps. Está muy chévere, muy retro. Este teclado a ti te encantaría porque no suena nada. No suena, es bastante silencioso. Es bastante silencioso. Es muy confortable, es muy facilito de usar. La carcasa es de plástico. Es de plástico, okay. Puro plastiquito. Y es de una marquita que se llama Boyi, que eso se consigue hartísimo en Amazon. Okay. Que es sacar unas plaquitas. De hecho, tengo ganas, voy a ver si de aquí a fin de año me consigo una Boyi, pero de aluminio. Okay. Porque está bastante chévere. Y lo mismo, viene ya todo ensambladito. Lo único que tienes que hacer es ponerle los switchecitos, ponerle los keycaps y sale. Muchos de esos teclados vienen con el accesorio de siempre, que es el potenciómetro, el knob de volumen. En algunos casos vienen con pantallitas LCD como el Epo Maker que mostraste un ratito. Y creo que ya ahorita, al momento en el que estamos, ya se han vuelto más accesibles estos teclados. Y con un montón de variedad de cómo detallarlos, de pronto personalizarlos más todavía para tu propio gusto. Entonces es un buen momento para entrar también al hobby.
Sí, de hecho hay uno que yo tengo acá que yo creo que es uno de los más baratos que he fabricado, que he montado, que he ensamblado, que es este. Sí. Y este es otro Skylung. Sí. Y estas keycaps son súper baratas, valen como $20, $23 el set completo. También son de PVT, son buenísimas. Y les monté unos switchecitos, unos sacos lineales baraticos. Y luego le hice cambio a unos táctiles, a unos switches táctiles. Y quedó súper bonito. Este también lo disfruto usar harto, aunque no lo uso tanto ahorita, la verdad. Este fue de mis primeritos que yo monté así como dándome ya la pala de experimentar, de hacer cambios y hacer modificaciones. Y este set es el set de miel y, es que no me acuerdo cómo es, leche y miel o miel y leche, una cosa así, que es todo temático de abejitas y pendejadas. pero es súper bonito. Las teclas tienen una textura muy bonita, el sonido que tienen es muy bonito. Y es una carcasa relativamente barata. La carcasa me costó $40 esta. Okay. Los keycaps me salieron a $23, si no estoy mal. Súmale ahí, ya van $60 Sí. Y los keycaps, los primeros que le monté, fueron unos baraticos y me salió el paquete de 30 cada uno como a $10. Súmale $20 más. $80 más o menos costó. Pero re bien. Y es un teclado súper bonito, súper sencillo, muy fácil de usar, compactico. Estos es de esos tecladitos que tú puedes usar perfectamente para llevártelo. Tienes que trabajar en algún lado o algo así, te quieres llevar tu teclado para trabajar, este es una esos eran los teclados que uno necesitaba para irse a cuando nos reuníamos entre compis en computadores en la casa de alguien. Venga, llevémonos el teclado, porque es que los otros armatostes eran unos monstruos. No, esa cosa era no. De hecho, acá tengo uno, es que creo que no tengo capturas del Drevo con los drops. Que este es un teclado, o sea, ya bien ensamblado. Este es de Republic of Gaming, del ROG, de la serie ROG, de Asus, correcto. Y este teclado yo le hice una pequeña personalización, que fue agregarle los WSD con unos keycaps lúcidos, transparentes, que se llaman Kisterin. O sea, haciendo alusión al Listerine, que tiene una textura parecida. De hecho, el set completo de estos es el que tengo en mi teclado de cabecera. Entonces brilla por todo lado, por lo que este es transparente, entonces así prendes así la luz y tú se ve deslumbrante. Este teclado, por ejemplo, eso es una vaina bonita que tienen los teclados que ya vienen ensamblados de marca, que ya piensan en muchas cosas para uno de usuario, y uno pues son utilidades, son gimmicks que te pueden ayudar, te pueden hacer la vida un poquito más fácil, como por ejemplo, esto tiene una caja. Esta caja sirve para que tú encajes el tecladito ahí y lo pongas como base. Tiene sus agarraderas de piso, para que no se te esté sus almohaditas para que se mantenga fijo. Y clarísimamente la caja la puedes usar. Toda pro, se siente toda como súper profesional ahí. De hecho, este teclado, cuando yo me siento a jugar acá en el portátil, o cuando salimos, no sé, de viaje, o vamos de visita donde la familia, o alguna vaina así, nos echamos un viajecito por acá cerca, algún balneario de acá del sector, o alguna vaina así que nos quedemos 2-3 días. Este teclado yo siempre me lo llevo. Ese se va, ese conoce todo. Los viajes familiares. Este teclado ha conocido harta Colombia. Bueno. Volviendo al tema de los detalles de funcionalidades. Sí. Eso es algo que sí me parece bonito que tienen los teclados de marca, los que ya vienen ensamblados, como los casos de Razer, Logitech, los de Asus, Corsair, que ya vienen adaptados y vienen con todas sus particularidades para que tú les puedas dar un uso rápido, fácil y te cubre un montón de utilidades. Sí. Por ejemplo, esto que se ve acá, si ves que acá hay como un más, sí, no sé si se alcanza a ver, es como acá hay un menos. ¿Puse volumen? Exacto, es un táctil de volumen. Ah, está chévere. Es una almohadita táctil de volumen. Tú le puedes bajar y subir el volumen acá facilito. Entonces, esas cosas es importante que las tengan presentes, porque muchas veces un teclado personalizado, digamos algo como esto, como que te digo, por muy personalizado que esté, no me va a suplir todas mis necesidades muchas veces. Sí,
pues tienes que ahí equilibrar más o menos qué es lo que quieres, ¿no? Algo más que tenga muchas funcionalidades o algo que tenga ciertas, pero que cumpla ciertos gustos que tú quieras tener en cuanto a lo estético. Correcto. Digamos este que te mostré, muy bonito y todo lo que quieras, pero yo lo uso casi que exclusivamente es para jugar. Este particular. Es un multiusos. Este que tengo acá es un multiusos. Lo utilizo tanto para jugar como para trabajar, como para atender mis cosas personales y todo. Hay uno muy particular que yo utilizo para trabajar. Bueno, dos, de hecho. Porque me rinde un montón a escribir el código, que ya lo vimos ahorita. Me rinde un montón. Y este también lo utilizo muchísimo para trabajar. ¿Ese es un Skylum? Este es un Skylum. Ok. Esta placa sí fue un poquito más costosa porque esta es un 60%. 60% es que no tiene ni flechas. Como no tiene flechas, es un diseño que no es muy frecuente. Okay. O sea, sí tiene demanda, claramente, pero no lo usa mucha gente porque es incómodo acostumbrarse a utilizar las flechitas manteniendo este presionado. Y bueno, te imaginarás lo engorroso que es por ratos. Pero para trabajar es muy eficiente. Para trabajar realmente doy constancia. Entre menos teclas tiene tu teclado, más te rinde cuando tienes que escribir enormes cantidades de código. Y ahorita el que me estoy terminando de montar, que era la plaquita que te mostraba ahorita, sí. Le quiero meter unos switches lineales, sí que tengo por acá cerca, y estoy esperando poder conseguir el set de keycaps para este específicamente. Ok. Porque este tiene la particularidad de que el control está en donde debe estar el tabulador. O sea, no hay control acá en los laterales. Sí, o sea, para mí ahí estaría el Magius, arribita el tabulador y el Shift estaría, pero el control no lo vería ahí arriba. El control está ahí donde está el caps. Ajá. O sea, está abajito del tabulador. En el lugar donde debería estar el tabulador, ahí abajito está el control. Y es un teclado que no tiene flechas tampoco. Este es un teclado muy enfocado a productividad. Y sobre todo a gente que escribe con mucha frecuencia. Para keycaps recomiendo muchísimo Drop en general. Okay. Pero son caras. Digamos, un set completo de Drop, un set como para 75% no te deja de valer $100, por lo menos. O sea, si para un 100%, chao. Es costoso. Pero bueno, es una inversión que te va a durar un buen rato, y sobre todo que estos aparatos duran un buen rato si los cuidas, ¿no? Si los cuidas, sí. No, y lo otro, digo, para tu caso, tú que tienes un Logitech de perfil bajito, low profile, yo te recomendaría de corazón la marca Keychron. Keychron. Ah, bueno, lo buscaré aquí. Se escribe en español Keychron. O sea, más raro no puede ser. De hecho, la razón específica, espérate, ya te muestro acá que voy a ubicar algo. Acá. Es que me toca desconectar el tecladito porque este es el que utilizo para el compu que tengo ahorita. Sí. Estas teclas, estas son low profile. Son una delicia. O sea, son es que para escribir son súper cómodas. Son súper cómodas. En ese aspecto sí debo decir que extraño mucho el teclado de la iMac que tenía. Sí. Que eran súper delgaditas, no hacía casi esfuerzo a la hora de estar digitando. Que ya con las otras pues sí, como son tremendos botones, presiona esta vaina bien, si no. Pero pues ya cuando volví a Logitech ya me siento más cómodo con las low profile. Si quieres cambiarle uno low profile, Keychron te la recomendaría mucho. Bueno, no es tan caro como Drop, pero no es gama baja, o sea, es gama ya jaladita. Y tienen, yo creo que los mejores low profile que yo he probado son los Keychron. Por ahí debo tener otros low profile, pero no me gustaron tan poquito que no me jalaron, pero los Keychron sí me encantaron. Las keycaps Keychron están buenísimas. Pero entonces ya sabe, gente, aquí con los nombres de las marcas recomendadas que nos acaba de dar Jorgillo, ahí tengan un cuadernito en la mano para ver cuál. Bueno, voy a hacerme uno con una carcasa de tal lado, la placa base de tal, y las keycaps o los switches de diferentes marcas, a ver cuál. ¿Con qué Frankenstein se arma?
Porque la verdad muchos son como retazos de diferentes cosas, pero salen a veces unas joyas muy chéveres. Así que ya saben.